bubagrane mane tongta house sauba bubura le huarta bubura maharaja podot nega soi ke komin san tong na chita nung butui nu ba nung se butui nu ang thanda tong thania tong কিন্তু বজার লিড কাইম তোমা ভাই কোনো দিনে পসিবল যাবো আং থানসাকা মাইকলাই চালাই কক চালাইনানি বসনো যেভাবে ক্লাং থাকা যে ওয়ান জি বুদ্ধিজীবী বুদ্ধি রক পাইছ ন আস্তে আস্তে কাছিনি চারিদিকে ইয়ারিং ইয়াফাং টান সুবই ইয়াকুং ইয়াক সুবই যেভাবে সেন মাইকে ততরাজরা তাবো মুসলে বগো হাবজাকাই যেত চিন্তি প্রাসন তাবো তনি মানি অবনি পাই টু পাই বজাবার থুন Hello, bahai tong bai, phung kaham jotona lam chogo hai no hai hani suminti prasa blogo. Norong nugoi man khana thamdai lo ang tini tamu kok sarani thangoi tong bai song. Khorak noi tam hanani mental. Khorak noi man mental abo hingke amung go sana thangli anorok nugone saiman ka. Baksa borok hamjak na borok no belai ka hamjak na na. Hamjak na to da tong ane video nai tong nani bisingo. Borok no bon nozor bai nuk norok angkai to mental hai nugu norok bon nozor bai nuk baksa ba sajak ya ang to sajak ya abo salap kuroi tini borok kunoi o mental khorok noi borok siabo kuroi borok siabo kaisapa no nung borok no khibi mana kuroi borok asukai siu mane borok te prasarok no bahike phiok man borok amo borok saimano borok saimano borok saimano kento phiok yata বুঝিকা borok tini khana je kono somoy any time borok ti prasarono phiok nani borok no thani o lama otongo tabuk je sanlai tongmani khlailai tongmani aborok hingke joto phaltu abo hingke just borok no thokai chamani borok no tatal kok sai tongmani sibu hingkai ti prasarono phiok nani o lama tongoi tongkha hingkai nungtamu phiok yao norkoni tamu phiok yao तेरे माँ के पूछ नगा चुके पेक bakwas kok sai dong aro lacia buma khangkai borong ni nai la mu khangsi borong ni nai nagedi bihia type hege nugo mu khangsi borong ni bihia type mane pilik phalak lucha type hege nugo hayada bong mu khang hege nugo da actually bab song borok tamo sidasi borok kebo bai jani omo rijak tong rijagoi jeta mungke horidon bai ogur debor mahke borok je khabitu ulta pulta kok sana simisi mano tiprasano kebengna ni mano bobagrano kebengna ni mano hayada je sa kok phan sai tong khatai ko ulta pulta je bukung ni phaimani sai tong khata hay diba inke o chanso borok to scoop se nai tong ble ateri bobagrano kebengna tiprasani egencho kok sanai ba horidon bai ogur si tabu number 1 top choli tong ble borok no gandhi ji latha songjak kisa misa ririgana borok aheno sai tong thung borok ni kam ge tamo aheno sai tong nani je khabi tui je musung tui aheno sai tong nani abo sibino borok ni kam abo no borok rang man tong nai abo hai khlai borok rang manoi tongkha ge yango per je khabi tu ulta pula kok sai tongta bas osu sido tini agi rogo je soma ogor deborma IPFT sanoi tongo apro rogo phana bin kaham kaisa record tong di Paugur tebor ma agi utui khlailangkha utui khlaika oh bono tesa chungnango omhai borok bai jate hinjaknane omhai to koroi no koroi je borok batpar je borok beman je borok phaltu o borok si buino giani roi tongkha borok tong khlainani nang botam khaike chano obo bosi giani ri tongkha bo asunu giani hinke agi khitamo omhai da khaitong agi khe nungta mungsaphano khlaimaiao साला माँ के पूछ तबारो भाई ज्ञानी बाटो मैं बहुत ज्ञानी हूँ मैं सब कुछ जानता हूँ साला खोपरी खाल बुड्ढा ना borok kunui ni na kono ekta borok ni kam borok hamjakmani tongo na obole thikungkha na hamjakmani tongo borok ni kono koroi karon borok no sungoi khaina tongmani ta borok ni kok khai ma chikni rongni borok no sungoi khai gangkai bofro no ongoi thangamo manoi thangamo line of phaikamo are norok hai beman borok rok tamu khitar jak tongma kunui no tini horidon sa sao bubagra ano rajbari ni mai khlai roka are nung beman
norok hai borok no toniya tuke kari roh kaca si jaka norok hai borok rok tongmani jatingkai tebo se ulta puldang bai khamo halto borok rok bujikha aboni bagan norok ma hai bui bai football hai ka lathi ri tongjago norok no dam dinai sabo tong norok no respect dinai sabo tong norok no izzot dinai sabo tong obosiri norok naitung naigari norok ni tongmung ang thaijing on sai pe kan norok mukhang nukhai chi sijak tongo lucha lafanga hai nugo norok no sap ton nai dol ঠিক ন মানি খা নরক বই সামুং তাংমানি নরক চাজাগিয়া নরক কুনুই হামজাগিয়া ও গাইডলাইন চাইয়াখো সামুং তাংমানি নরক সিওই তংখানকে নরক সাইমান তংখানকে মাথো অখরে সামুং তাংদি নগা সুকো পেক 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 মেন্দ্রা হাইকে কক সাই তংখাই নরক ওদাং নবা উইয়া বলে nge tamni baga su bakwas kok sai dong ban ro ara phai norok jotono thik khlaiman nge norok phai samung tangkai tam kham ba thik thangam le norok ni bakwas kok sanani bagoi norok social media bake phai thuinani sakang chung famous sung thangana kok sawai oma dawan sung norok famous sung ya norok tepsi buni thani juta mala ma kanai haisi bujikha har thuinani sakang kaisa su kam kaham khai klangana obo kaisa wansukdi nung noga asukdi tong khai tong san tongo alada rajyo san tongo bo noga asukdi ba sabbas ayung sabbas lama ke puch ang challenge khayo jodi horidon bai ogur depor ma o video nugoi tongkhai ang norok no challenge khayo himot tongkhai norok ni thani khomota tongkhai kai norok ma to okor di norok tiprasano butikai phiokman obo norok sadi obo norok phunuk di BJP khainai ongthung tipra motha khainai ongthung IPF ti khainai ongthung jekuno bodol khainai ongthung joto yakaroi norok bai chung phayano haiji himot tongkhai norok matho okhoroi samung tangdi himot tongkhai je bobagra khai tongmani o samung chaya obo wrong decision chungsi right hine matho okhoroi samung tangoi phunuk di nogo asugoi tongoi kok samani bai simi ongla khaisi himot tongkhai bujikha himot tongkhai khoti actually na thaijingo ang samani hai borok kebo bai jani rang rijakoi tongo norok omhai mangno sawai tongdi o mahai kok sawai tongmani no bakwas kok sawai tongmani no norok no chung rang riwoi tongnai kebo jani borok no rang rina boni uklu kebo jani tongna bujikha da kebeng nani bagoi borok ni kam khai just kebeng nani te kustaya কিন্তু পাইথাগো আং অবনো সানামো সঙ্গ বরক যে কক সাওই তংমানি ন পাত্তারি আখাই নঙ্গো অ্যাকচুয়ালি পাত্তারি আখাই কবরক যে কোনো কিছু কক সানাই ন বরক নিজে তো খাইমে আমাইয়া বইনবো বরক খাইনা রেগলা মাই জাত বড় রকম গে কমেন্ট নরক খাইদি বরক কোন ন আংলা হামজাকসু নরক তাম ওয়াসুক কমেন্ট বিসিং তুই নরক শেয়ার খাইমা হামবাই